कुमसिंग लिसिंग अमग चमापल हुमुद्रा निथोइदगी ngasi fawba state lengang na lepna pangthokuna lagliba kanglaipak na statehood phangibagi ningsing thoromasi kanglaicha singi mafamdadi ningtamba malhanba achoban namthak langni Ireicha singna namthak langasi mayokta leibiyu thoromasi kanglai miam na sabya phumthokti haina aina tingraba lalholo People's Revolutionary Party of Kanglaipa PRIPAK Publicity and Propaganda Charles the Affairs lebak ngakpaluang na khudye piduna thadorokpa cherolamada khanglabdi serol aduda makha taraduna hai Iramdam Kanglaipak asi chahi lising ani henbagi ningtamba puwari leijaduna kanagi sumikha paluktaba isana iromdom lengak chaduna maning makha tamna palakpa leibak ama oirakhi haibasi puwari gi haukiba thoktok sing takli sahi khara British ki protectorate state oina leirurabasu kumsing lising mga chamapal nifutaret ki August 13 da India dagi nong mahana ningtamba leibak amagi thakta amuk khanjilkiba Kanglaipak na kaidongda India ki sarugama oikide maramaduna kumsing lising mga chamapal Umbudra nithoidagi ngasi fawba state lengang na leptana pangthokuna lagliba Kanglaipak na statehood phangibagi ningsing thoromasi Kanglaicha singi mafamdadi ningtamba malhanba achoban namthak langni Ireicha singna namthak langasi mayokta leibiyu thoromasi sarugya famthokti haina PRIPAK na Kanglai miamda noruksari India na democracy gi mingda seasonariba fizang asina khankibadagi asengba democracy amasung electoral politics ke saktam mayek sengna uba ngamdabadagi miamgi mihut khanbagi mingda minain chahi mangagi mapu Kanbagi electoral politics asida lamdam sigi mioi pumnamak naha ahal amadi nupi angang khaktana makoi ge mata ngairaba hingnabagi tunglam satni khanna ngauna khare oiroidaba madi mangphongna roidaba manglan masina maram oiduna ngasidi India gi electoral politics na sumat yai thakraba Kanglaicha singna namthakta amukka han mamangthakta amukta oikidriba mongda machin manau mapa macha mache machal amadi mama macha masak khangnadana Puna chainabagi amadi hana sunabagi thabakaya mikhalgi mingda chatharakle chak sara amagi damak miamgi mamal yamlaba chahi manga gi hak yothokle mikhalgi mingda Ireipa ki nauriba naha kaya da makal kaya gi mayai kabat chinjak pizaduna hanadagi mayai kabat chinjak ki ichau thoktuna leiraba iramdam asida anoba ichau ama mu thokalle haiki amadi India na Kanglaipak pu loksin kraba matungda mikhal kaya pangthokre Miamgi punsida mikhal sina kari ahongba purak labagi haiba wahangal loinana ningtambagi asengba mahau likla ama fawba phanganba ngamlabra haiki masidi mairan bina mairida chongsinba gumbani haiki amadi state lengangna pangthokadoriba Kanglaipak na statehood phangkibagi yankai mari suba ningsing thoromasi Kanglaicha singi mafamdadi yamaunaba thabakni ningsing thoromasida Kanglai miamna masigi mayokta leiduna sarukya bigano haina cherolasina makha taki